Can gorau dosbarth gelert ydy adeiladu tŷ bach. Adeiladu tŷ bach gyda'i tri, to ar ei bennad yna ni. Edrych trwy'r ffenest fe wel ni, lle coden bach yn cysgu, na chi. Lle coden bach yn cysgu yn ei tŷ. Lle coden bach yn deffro ffwrdd â ni. Hoff gan dosbarth arfon ydy Tecwyn y tractor bach coch. Tecwyn bip bip, Tecwyn. Tecwyn y tractor bach coch. Gorau dosbarth llun yw Pen ysgrifau coesa traed, coesa traed. Hoff gan dosbarth segontiwm ydy Abacus gan Bryn Fawn. 1, 2, 3. Mam yn dal y bri wedi marw. Mam yn crio'n arw. Hoff gan dosbarth cadarn ydy Coffi di, tita coffi di mi, coffi di. Dyma cam a dosbarth cadnant wedi ei ddewis. Mr Hapus! Mr Hapus ydw i, ha ha ha. Mr Trist ydw i, hw hw hw. Mr Tawel ydw i. Mr Sensitive ydw i, hwrray! Hoff gan i ydy Sebona Figyn o Sgwynedd. Hoff gan dosbarth forydd yw byw mewn bocsys gan Bryn Fawn. Da ni byw mewn bocsys! Hai pawb! Fedrwch chi gasio pa can di hoff can dosbarth Wyddfa? Sosban fach yn berwi ar y tân, sosban fawr yn berwi ar y llawr, a'r gad wedi sgrapo Johnny bach. Ai! Da iawn, da chi'n iawn. Sospan bach. Hwyl! Hoff gan Cymraeg dosbarth seiont ydy can gyda grŵp gwylym, sef Catalonia! Hoff gan staff dosbarth Menai ydy Trons dy dad efo twll yn y canol. Ma' nhw'n wahanol. Yey!